Selamat lemai menyadi dalam Tuhan. Sekali baru ku datai mai jaku Tuhan ngagai kitai ke ke lemai tu. Nyadi jaku Tuhan ke dibai ku ngagai kitai lemai tu diambi ku dalam Mazmur. Mazmur pasal 27 ayat satu, ayat empat sampai ngagai ayat ketujuh. Nyadi jaku Tuhan munyi tu menyadi. Tuhan inya sampi puji iya. Tuhan meh penampak enggau pengelepas aku. Aku enda takut Tuhan nyadika kota nyawa aku. Nya alai aku enda takut. Ayat empat. Aku udah minta siti utai ari Tuhan. Utai ti digiga aku iya nya, aku minta diri diau dalam rumah Tuhan seumur idup. Ngambika aku ulih belamatika pemadas Tuhan lalu betanya ngagai Iya dalam rumah sembiang Iya. Iya, laban Iya deka ngelindung aku, ayat lima, laban Iya deka ngelindung aku lebuh maya lebuh maya tusah, Iya deka ngelalaika aku dalam rumah sembiang Iya. Lalu ngengkahka aku ba bukit batu. Nya alai, aku deka ngalahka munsuh ke ngelulung aku enggau panjung gaga ati aku deka ngenjuk piring dalam rumah sembiang nya. Aku deka belagu muji Tuhan. Dingaka aku, Tuhan, lebuh aku ngangauka Nuan. Kasihka aku, lalu saut mih aku. Menyadi ti dikerinduka aku di dalam Jesus Kristus. Nyadi lemai tu, aku ka ngemai kitai belajarka Jaku Tuhan ti diambi ku ari Masmur pasal 27 ayat satu, ayat empat ngagai ayat ketujuh. Nyadi. Nengah pelajaran tu, nengah bacaan tu menyadi aku ngambi siti batang ajar ti perlu di ti perlu diperatika kitai iya nya diau begulai enggau Tuhan. Diau begulai enggau Tuhan. Menyadi ti dikerinduka aku di dalam Jesus Kristus, nyau ka semua dalam bup Masmur dikarang tauka ditulis siku raja ke benama Raja David. Nyadi, semua utai ti dikereja Raja David menyadi chukup nyelai ari utai ti digaga raja-raja bukai. Nama kebuah aku ngumbai chukup nyelai menyadi? Laban Raja David siku raja ti nangi, raja ti ngasika Tuhan, lalu sebedau Raja David beperang, Raja David menyadi iya selalu betanya ngagai Tuhan dulu. Ulih ke enda Tuhan aku nyerang menua tu? Enti Tuhan madah ulih, Raja David baru iya nurun. Kitai meda, lebuh maya Raja David selalu berandau enggau Tuhan, betanya enggau Tuhan, Raja David selalu berhasil dalam pengidup iya, dalam peperangan. Menyadi, ti kitai meda Raja David, Iya selalu betanya ngagai Tuhan dulu munyi ke aku tadi, lalu Raja David menyadi iya kelalu menghormati tauka bebasa ke hadirat Tuhan. Tu dipeda kitai dalam ayat keempat. Dalam ayat keempat tadi madah menyadi iya nya Raja David iya milih diau dalam rumah Tuhan seumur idup. Raja David iya enda milih endur bukai endur iya diau. Tang iya madah, Aku deka diau dalam rumah Tuhan seumur idup. Seumur idup tu menyadi lama nya sepemanjai iya idup di dalam dunya tu, iya deka diau di dalam rumah Tuhan. Nyadi enti kitai meda di dalam ayat keempat tadi, Ukai semina diau dalam rumah Tuhan menyadi, Raja David madah iya deka belematika pemadas Tuhan. Belematika pemadas Tuhan tauka ngasaika penyamai di begulai sejalai enggau Allah Taala ti Tuhan iya. Lalu Raja David mega menyadi, iya rindu amai berandau betanya ngagai Tuhan dalam Rumah Sembiang. Laban iya nemu menyadi, iya nemu dini tempat endur iya betanya. Raja David, iya enda lari ke bukai lebuh maya penusah datai, tang iya lari, tang iya betanya ngagai Tuhan di dalam Rumah Sembiang. Menyadi ti dikerinduka aku di dalam Jesus Kristus, ti kitai meda dalam Perjanjian Baru, siku indu ti semak amat enggau Tuhan Jesus menyadi, iya nya Maria. Nyadi, tu ulih dipeda kitai di dalam Luke pasal sepuluh ayat 39 enggau ayat 42. Ti kitai meda ayat 39, B madah, Maria tu menyadi, iya rindu amat duduk semak kaki Jesus, ningaka utai ti disebut Jesus. Nyadi, indu ke nama Maria sangat berbeda enggau menyadi iya ke nama Marta. Menyadi, ti kitai meda, orang ti rindu berandau semak dekat enggau Tuhan menyadi, ningaka Tuhan Orang nya dipuji Tuhan. Tuhan deka muji, Tuhan deka menghormati kitai, bebasaka kitai, rinduka kitai. Enti dimeda di dalam ayat 42, nama utai ku Tuhan Jesus nganu Maria? Ku iya nganu Maria, Semina siti aja utai ti beguna. Maria udah milih utai ti manah agi, lalu utai nya enda ulih dirampas ari iya. Menyadi ti dikerinduka aku, nadai orang ulih ngerampas jaku Tuhan ari nuan enti nuan rinduka Jesus. Tuhan madah menyadi ditu, utai lalu utai nya enda ulih dirampas ari Maria. Menyadi ti dikerinduka aku, aram kitai beratika pengidup kitai empu di mua Tuhan. Enti sema Tuhan ngasuh kitai milih menyadi diatu, ti Tuhan madah, Nama utai dikedeka nuan ari aku? Enti kitai ninga jaku tanya tu enda asing menyadi au. Lebuh maya Tuhan, lebuh maya Raja Salomo betemu enggau Tuhan, Tuhan nanya Raja Salomo, Nama utai dikedeka nuan ari aku? Ti kitai meda Raja Salomo iya milih hikmat tauka penemu-dalam. Nyadi, jaku tanya tu menyadi ditanya Tuhan enti Tuhan Jesus betunga mua enggau nuan enggau aku, iya deka nanya munyi tu, Nama utai dikedeka nuan ari aku? Pelaba ka aku menyadi, angka te mayuh bala kitai minta reta, pengaya, minta umur diri empu panjai nguan menua tauka mayuh agi minta anak diri empu pandai sekula lalu ngambika ruang bilik kitai lebih nya manah agi engka enggau utai bukai mega. Tang enti kitai meda Raja David, iya chukup nyelai ari raja bukai. Peminta Raja David menyadi apai Raja Salomo, iya minta utai munyi tu, iya minta diri diau dalam rumah Tuhan seumur idup. Nangka mih Penyelai, enti tu dipeda dunya, utai ke deka dipeda, utai ke dikedeka Raja David menyadi iya nya, iya minta diri diau dalam rumah Tuhan seumur idup. Diau dalam rumah Tuhan ukai sehari dua, tang seumur idup. Menyadi, bisi berekat ti udah disediaka Tuhan ngagai Raja David, mega ngagai orang ke diau begulai enggau Tuhan. Nyadi berekat pertama menyadi ke keterubah ke dibai aku pelajarka kitai baka ke lemai tu, iya nya Allah Taala ngelindung kitai maya penusah nyadi. Nyadi ditu janji Tuhan iya nya Dipeda kitai, Allah Taala ngelindung kitai maya penusah nyadi. Tu dipeda kitai di dalam ayat kelima dalam Masmur tu tadi. Nyadi, menyadi, dunya tu penuh enggau penusah, penuh enggau pemerinsa, lalu nadai tempat ti selamat endur kitai mensia belalai. Menyadi, tang enti kitai meda di dalam ayat kelima, Dalam Masmur 27 tu, iya nya Allah Taala empu meri diri nyadi ke tempat, nyadi ke rumah, nyadi endul alai kitai belindung. Tuhan empu, Allah Taala empu menunaikan diri nyadi tempat endur kitai belindung menyadi. Peda deh menyadi. Lebuh maya penusah datai baka kemaya hari tu, bisi kenda mensia dalam dunya tu menyadi madahka enti nuan datai ngagai aku, nuan deka selamat ari penyakit kumbit ti bejangkit tauka penyakit ti ngenyit datai malam. Bisi kenda menyadi. Sapa orang ulih menunaikan janji ti manah, janji ti amat, janji ti bendar-bendar ulih dikarapka? Tang, kitai meda di dalam Jaku Tuhan tu, iya nya Allah Taala empu madah ngagai Raja David, Iya endul iya Allah Taala, Allah Taala empu iya nya endur kitai belindung. Enti meda dalam ayat kelima tadi, laban Iya deka ngelindung aku lebuh maya tusah. Lebuh maya tusah menyadi, Allah Taala madah aku deka ngelindung nuan, ku Iya nganu Raja David. Ukai semina ngelindung, lalu Iya madah Iya mega deka ngelalai, deka ngelalaika aku, ku Raja David, dalam rumah sembiang Iya, lalu ngengkahka aku ba. Ba Bukit Batu. Sangat kreatif endur Tuhan nyimpan kitai, endur Tuhan ngelalaika kitai menyadi au. Kitai meda ah Tuhan ngelalaika Raja David di dalam rumah sembiang, lalu iya mega ngenggahka aku ku Raja David ba Bukit Batu. Tuhan madah aku tu dinding batu. Enti iya madahka Tuhan nyadika dinding batu Raja David enggau aku enggau nuan. Nama kebuah nuan takut, menyadi? Laban iya madah ditu, Aku, ku Tuhan, deka ngungkahka nuan ba bukit batu, ku iya nganu Raja David. A. Menyadi ti dikerinduka aku di dalam nama Jesus Kristus, rumah sembiang tu menyadi bejaku ukai bejaku secara fisik atau ukai bejaku ke rumah gerija. Rumah sembahyang tu ukai bejaku secara fisik tentang rumah gerija tang menyadi iya madah laban enti kitai meda dalam dalam jaku Tuhan tu iya madah diau dalam rumah Tuhan. Nyadi utai ke dipadahka Tuhan ditu ke selalu enti kitai meda dalam pengidup kitai sebagai mensia kitai nganggapka jaku Tuhan tu iya nya rumah sembiang endur kitai sembiang tiap hari. Nyadi Nyadi rumah semayang ke dipadahka Tuhan ditu, ditu lain ari nya. Negi aku ka madah, negi aku deka nerangka kitai. Menyadi, enti kitai meda penya penyaru penemu kitai mensia tentang rumah sembiang. Sida iya madah sida iya nganggapka rumah sembiang ke dipadahka Raja David tu iya nya gereja endur kitai besembiang tiap minggu munyi ke ku tadi. Nya kebuah menyadi bisi siti endur, bisi siti ba siti gereja bisi 2 3 iku orang ti salah amat penemu tentang rumah sembiang tauka tauka rumah Tuhan. Tauka rumah gereja. Lalu lebuh maya dalam pelayanan ku suba, bisi sekeda orang enggai pulai ari rumah gereja laban sida iya madah tu rumah Tuhan lalu kami mega ulih diau dalam rumah gereja. Menyadi ti dikerinduka aku di dalam Jesus Kristus. Enda ulih kitai ngaga rumah gereja baka rumah temuai. Nyadi rumah sembiang ti padahka Tuhan ditu, Raja David ditu, iya nya ngambarka rumah Tuhan tu menyadi iya nya ngambarka hadiratnya Tuhan. Ngambarka hadiratnya Tuhan, kuasanya Tuhan ti Allah Taala ti ngelindung, ti nyaga, ngintu sereta Nyereta kitai setiap hari. Tu reti rumah sembiang menyadi au. Ukai bereti Raja David tu nyuna pansut-pansut diau ba rumah sembiang ukai menyadi. Tang hadirat Tuhan nya utai ke dikedeka Raja David idup begulai enggau Tuhan seumur idup ka ngasaika hadirat Tuhan. Kuasa Tuhan, kuasa Roh Kudus Tuhan dek nya baka seput pengidup dalam pengidup Raja David enggau pengidup kitai. Nya kebuah menyadi enti dimeda Raja David di dalam Masmur 27 ayat 1 menyadi, ku iya madah ditu, Tuhan meh penampak enggau pengelepas aku. Nyadi Raja David madahka Tuhan penampak enggau pengelepas aku. Enti Raja David madahka Tuhan nya penampak enggau pengelepas iya, baka ni ku kitai deh menyadi? Nadai endur ti tampak dalam dunya tu. Nadai orang ti ulih ngelepaska kitai. Nya kebuah enti kitai idup enda idup di dalam penampak, mayuh utai ti jai nyadi dalam rumah tangga kitai. Tang enti kitai idup di dalam penampak Jesus enggau pengelepas Jesus, Nengka meh penyamai kitai. Nya ke buku iya ditu, Aku enda takut ke, aku enda takut. Nama kebuah Raja David madahka diri empu enda takut dalam ayat 1 tu menyadi, Masmur 27 ayat 1, laban ku iya madah, Tuhan nyadika kota nyawa aku. Sapa nyadika kota nyawa kitai? Apai nuan enda ulih menyadi. Doktor enda ulih menyadi. Duit nuan ti mayuh, enti nuan sakit, enda ulih nya kena meli pengidup nuan, kena meli pengerai nuan. Tang menyadi, ditu Raja David sangat-sangat nemu. Nemu amat iya. Iya madahka Tuhan nyadika kota nyawa aku. Nama kebuah iya madah menyadi? Beberapa kali menyadi Raja Saul ka munuh Raja David tang Raja David selamat laban iya nemu laban Tuhan ti nyadi kota nyawa iya endur iya belindung. Nya kebuah iya madah menyadi. Nya alai ku iya, aku enda takut, ku iya. Jaminan dipeda kitai, aku enda takut. Raja David menyadi iya merening ngagai Allah Taala. Lebuh maya penusah datai ngagai kitai menyadi, kini ke tunga perening kitai. Mayuh mensia menyadi enda merening ngagai Tuhan. Sida merening ngagai doktor, manah ga menyadi laban iya ulih ngeraika kitai tang lebih manah agi enti nuan merening ngagai Allah Taala, iya ulih ngeraika penyakit nuan, iya mega ulih ngeraika semengat nuan. Nyadi, ti kitai meda, Raja David iya merening ngagai Allah Taala. Iya meda Allah Taala nya penampak enggau pengelepas, lalu Tuhan nyadika kota nyawa iya. Menyadi, jaminan dalam pengidup kitai iya nya Tuhan. Iya ngidupka semengat kitai, Iya ngidupka seput kitai. Sehari tu, Enti Tuhan ngambi nuan enggau aku, nuan enda ulih betawal agi menyadi au. Nya kebuah, Raja David amat nemu menyadi au, Tuhan nyadika kota nyawa aku, ku iya. Nya meh jaminan dalam pengidup kitai au. Tanpa Tuhan, idup nuan enggau aku nadai reti menyadi. Tua tu nginjau au. Tua tu nginjau seput dalam pengidup tua. Enda ulih dimegahka diri empu. Enda ulih nuan enda ulih nuan bemegah enggau pengidup nuan sehari tu. Enti nuan kaya, enti nuan meskin, enti nuan nyamai, enti nuan tusah, enda ulih nuan madahka semua utai nya ngi nuan tapi Tuhan ti bempuka pengidup kitai menyadi. Nya kebuah Raja David enda takut menyadi au. Iya selalu datai ngagai Tuhan enggau ati ti ensuruk, enggau ati ti baruh, enggau ati ti nangi ke Tuhan laban iya nemu sapa orang ti bempu pengidup iya. Sapa orang ti bempu pengidup nuan enggau aku? Iya nya tua tu diempu Tuhan. Nyadi kedua, Nyadi kedua dalam jaku Tuhan tu menyadi, iya nya enti nuan diau begulai enggau Tuhan, nuan atau enda bisi kaul ti rapat enggau Allah Taala. Mustahil, nuan diau dalam rumah orang nya tang nuan enda bebasa ke orang nya, nadai kaul manah enggau orang nya, enggai berandau enggau orang nya, enda manah menyadi. Kitai mesti bisi kaul ti rapat enggau Allah Taala. Tu dipeda kitai ba Raja David a ayat ti ketujuh a ti meda ayat ketujuh. Raja David menyadi iya selalu berandau enggau Allah Taala. Tu pemanah dipeda kitai ba Raja David. Raja David iya selalu berandau enggau Allah Taala, lalu Raja David mega selalu ngangauka Tuhan. Nya kebuah enti dimeda di dalam ayat ketujuh. Ayat ketujuh madah munyi tu, Dingauka aku, Tuhan, lebuh aku ngangauka Nuan. Kasihka aku lalu saut meh aku. Ditu dimeda menyadi Raja David, iya datai ngagai Tuhan mai ati ti baruh. Ti nuan datai ngagai Tuhan ngemai ati ti tinggi, anang ngarapka diri bulih berekat ari Tuhan. Enti nuan datai ngagai Tuhan, mesti ngemai ati ti baruh menyadi. Au. Laban ai sungai nadai kala nurun nadai kala niki ke bukit menyadi tang iya nurun ari bukit ngagai endur ke lembah, endur ke baruh, lalu mengalir ngagai ai sungai. Baka nya meh ati kitai ti baruh ti enti nuan ka datai ngagai Tuhan mesti ngembuan ati ti baruh baru kitai ulih ngasaika hadirat nya Tuhan. Menyadi, Raja David ditu menyadi iya selalu ngangauka Tuhan. Raja David madah menyadi, Kasihka aku. Kasihka aku ditu menyadi iya nya minta belas kasian. Baka nya meh ati kitai datai ngagai Tuhan menyadi baruh ati kitai iya minta belas kasian ari Tuhan lalu saut meh aku, ku Raja David. Raja David menyadi datai ngagai Tuhan munyi ke aku tadi iya ngemai ati ti baruh. Di dalam pemungkal mega menyadi ti kitai belajar dalam Bup Kudus, kitai bisi betemu enggau siku nabi Iya mega disebut apai semua bansa, lalu apai semua bansa tu menyadi iya diau begulai. diau bekempit enggau Allah Taala. Dini-dini endul menyadi iya diau, utai ti dulu digaga iya menyadi iya nya nirika altar ngagai Tuhan. Altar tu iya nya tempat endul besembahyang. Iya nya endur iya meri piring ngagai Allah Taala, nyadi apai tu menyadi iya nya Abraham. Menyadi Abraham bebas amat berandau enggau Allah Taala menyadi iya. Ti kita meda dalam Perjanjian Lama, iya nya Abraham iya bebas amat berandau enggau Allah Taala laban kaul iya enggau Allah Taala kelalu semak. Menyadi ti dikerinduka aku, malahan menyadi ti kitai meda Abraham, iya sempat tawal menawal enggau Tuhan. Enda nyalah-nyalah baka kitai meli barang ba supermarket, meli barang ba market, kitai selalu menawal rega barang. Enti rega barang nya 100, lalu kitai Ka nawal iya nya mungkin RM80 nyadi enti kitai meda menyadi enda salah idup tawal menawal tu. Tu kitai mensia betawal enggau mensia. Nyadi orang ke idup tawal menawal iya nya orang ti bijak susah untuk ditipu orang tau. Tang enti dimeda enti di ngagai meli barang elektronik ka enti cina madah ke rega nya 100 lalu beli dik 100 tanpa dik menawal. Sapa ke untung, Cina untung, nuan rugi iya. Munyi ke aku enti rega nya 100 enti nua nuan nawal iya 80 nyadi nuan nyadi nuan enda rugi RM20. Baka nya baka nya deh meda pe pe penyemek Abraham enggau Allah Taala sempat iya tawar menawar enggau Allah Taala di dalam Pemungkal pasal 18 Ayat 22 sampai ngagai 33, aku enda macha iya semua tang aku ka ngeringkaska menyadi laban jaku Tuhan tu panjai. Ditu bisi enam kali Abraham betawal ngarika Sodom Gomorah iya nya menyadi ti deka diukum Allah Taala ngena api. Nyadi, sapa lah kitai tu menyadi? Enti dimeda, Abraham tu berani amat. Nama kebuah iya berani tawal menawal enggau Tuhan ngarika menua Sodom Gomorah tu? Laban kaul iya enggau Tuhan sangat-sangat rapat menyadi. Au. Orang ba menua Sodom Gomorah ukai orang ti badas. Orang ti jai, orang ti ba menua nya mayuh orang lesbian, homosek, orang ti munuh, enggau mayuh agi kereja-kereja ti jai ngujungka ati Allah Taala chukup pedis tauka ringat lalu deka ngukum menua Sodom Gomorah. Lalu sapa orang ti nyadi pengari ngagai Sodom Gomorah deka tawal menawal iya nya Abraham. Ti kitai meda Abraham, ku iya nganu Allah Taala. Kati enti bisi 50 iko orang ti lurus di menua nya, kati nuan deka ngapus tauka munuh semua orang ba menua Sodom Gomorah? Enda. Neh, enda ku Tuhan enti bisi 50. Kati enti 45 deh? 45 iko pen aku enda enda meh aku ngukum menua Sodom ko. Ku Allah Taala, Kati enti 40 deh Tuhan? 40 enda. Kati enti 30 deh? Peda deh iya tawar menawar enggau Tuhan tu au. 30 pan enda. Kati enti 20 deh? Nyu mimit semimit tawar iya au, mimit semimit. 20 pan enda ku Tuhan. Anang ringat Tuhan, aku ka bejaku baru enggau nuan. Kati enti semina 10 iku deh? Orang ti nadai penyalah dalam menua Sodom Gomorah nya, kati nuan sanggup nuan ngukum orang dia? Enti bisi 10 pun aku enda. Peda deh pemanah Tuhan disembah kitai. 10 iku pan enti ba nengeri nya bisi orang ti lurus, Allah Taala enda ngukum menua nya. Tang dalam menua nya semina bisi empat iku aja orang ti lurus iya nya keluarga Lot sebilik menyadi. Baka menua kitai Sibu tu menyadi. Enda nyalah-nyalah menua Sodom baka menua Sibu tu au. Menua kitai Sibu tu enti iya bisi 10 iku orang ti lurus, orang ti ngangauka Tuhan, orang ti besemayangka menua kitai, Tuhan enda ngukum menua kitai. Apa lagi enti menua kitai tu mayuh orang ti nemu Tuhan. Menyadi peda kitai. Enti di enti kitai kaul kitai enggau Tuhan rapat bekempit, kitai baka Abraham enggau Raja David. Nuan ulih berandau enggau Tuhan, nuan ulih tawal menawal enggau Tuhan. Nama kebuah laban Tuhan nya sahabat karib nuan. Dalam ruang bilik kitai menyadi, laki bini enggau anak kitai, kitai mega perlu berandau enggau pangan diri. Enda nyamai kitai idup sebilik enti nuan enda berandau. Buruk berandau enggau Tuhan enda ulih kitai enda bulih utai. Enti nuan buruk berandau enggau laki bini, ruang bilik nuan deka enda harmoni tauka ulih bepechah menyadi. Bayangka nuan enti laki bini enda berandau sampai seminggu sampai sebulan. Nama utai ke nyadi dalam ruang bilik nya menyadi? Nuan enda bulih utai ke manah ari pangan diri au. Laki enda bulih utai ke manah ari bini, bini enda bulih utai ti manah ari laki laban seduai iya nadai kaul, nadai berandau enggau pangan diri. Buruk berandau enggau Tuhan munyi ke aku tadi, nuan enda bulih utai ari Tuhan. Nya kebuah Jesus bejaku dalam John pasal 16 ayat 24. Nyentuk ngagai diatu, ku Tuhan Jesus, a, nyentuk ngagai diatu kita nadai udah minta utai dalam nama aku. Pinta, pinta lalu aku deka lalu kita deka nerima, ngambika ati kita chukup gaga. Menyadi. Peda ti kitai mensia. Mayuh kitai ngumbai diri empu besembiang, aku tu orang Kristian, asuh besampi enda nemu, semina nemu besampi makai aja laban iya ka makai. Tang sampi bukai enda nemu. Nya kebuah Jesus madah ngagai kitai diatu, nyentuk ngagai sehari tu, ku iya, kita nadai minta utai di dalam nama aku. Sapa salah menyadi? Enti nuan enda bulih berekat, enti nuan enda bulih tu, enda bulih nya, anang nyalahka Tuhan Jesus laban nuan empu enda minta. Laban nemu nuan empu enda besampi, nuan empu buruk ngangauka Tuhan madahka penusah nuan. Nya kebuah menyadi Tuhan Jesus madah, ku iya, Kita nadai udah minta utai dalam nama Aku. Nya. Nyadi, diatu kitai nemu Tuhan madah munyi tu, Pinta lalu kita deka nerima. Pinta lalu kita deka nerima. Enti nuan nerima, adakah nuan tusah ati tauka nuan gaga? Sudah pasti, udah pasti menyadi, Tuhan Jesus madah, ngambika ati nuan chukup gaga. Tuhan rinduka kitai bisi pengaga di dalam pengidup kitai. Ingat menyadi au siti siti utai ke perlu dikingatka kitai nyadi orang Kristian, anang buruk bejaku enggau Tuhan. Ti nuan buruk bejaku enggau Tuhan, nuan enda bulih utai. Siku eh lebuh maya kami duai melayani ba siti endur, siku derisa suba eh nyadi mayuh amat pesakit Komplain, derisa tu enggai bejaku enggau kitai. Derisa tu enti kitai nanya ke nama penyakit kemi deris duktur ku sida iya ti kitai meda rumah panjai iya nadai ngumbai derisa duktur ku sida. Duktur nama sakit ku duktur ooh nadai iya madah semina ambi iya sain iya aja beri iya ubat ngambi ubat dik. Kati nyamai menyadi enti orang enggai nyaut kitai lebuh maya kitai nanya baka tu. Lalu sekali kami bejaku berandau enggau derisa tu. Iya madah jaku munyi tu, Dulu suba, ku iya, aku bulih nyadi cikgu. Tang aku nulak, ku iya. Nama kebuah nuan nulak? ku aku bejaku enggau iya. Laban aku enggai bejaku. Peda kita, penyakit enggai bejaku tu menyadi enda mayuh amat nyadi iya. Ku iya, enti ku nyadi cikgu, ari pagi sampai lemai aku bejaku enggau bala nembiak. Neh, kati enti nuan nyadi nyadi derisa tu enda bejaku deh deh, ku aku nganu iya. Bejaku tang mimit aja. Enda menyadi, enti kitai meda hal ti bansa tu, tusah amat enti anak nuan ngai bejaku enggau nuan menyadi, pedis ati deh menyadi. Aku selalu ngangauka anak aku enti iya enda nyaut aku lebuh maya aku ngangau, lebuh maya aku nanya, kadang-kadang aku. Nyarih nyawa ku ngangau, nama dek enda ninga ku utai kangau ku, nama dek tuli? Ha, nya selalu disebut kitai enggau anak kitai. Menyadi ti dikerinduka aku di dalam Jesus. Kingat ku menyadi, penting kitai berandau enggau Tuhan. Kitai diau ba bilik Tuhan, diau begulai enggau Tuhan anang enggai berandau. Nyadi kesimpulan menyadi, diau begulai enggau Tuhan, munyi ke aku tadi, idup diau begulai enggau Tuhan, nuan deka nemu rahsia ati Tuhan, lalu Tuhan deka nemu isi ati nuan. Lalu nuan tau enda ngembuan kaul ke manah enggau Allah Taala menyadi, iya nya idup dalam sampi, rindu belajarka Jaku Tuhan. Nya kebuah Raja David madah, Aku rindu amat belajarka adat Tuhan. Aku belajarka adat Tuhan siang enggau malam. Peda dek Raja David menyadi. Aku rindu amat enti orang nyebut ngagai aku, Aram kitai datai ngagai rumah Tuhan. Peda deh Raja David menyadi. Utai ke ngerinduka Raja David menyadi, iya nya belamatika jaku Tuhan, begulai sejalai enggau Tuhan, idup bekempit enggau Tuhan. Menyadi ti dikerinduka aku di dalam Tuhan. Jaku Tuhan sampai nengka tu didinga kitai, didinga kitai ari aku, tang Roh Tuhan iya sentiasa betelai di dalam ati kitai. Nyadi, aram kitai besampi lebuh kitai besampi ngambika jaku Tuhan tu lekat di dalam pengidup kitai. Terima kasih Tuhan, ngambika jaku Nuan tu terus inggap, terus lekat dalam pengidup kami. Bekereja dalam ruang bilik kami, ngambika ruang bilik kami nyadi ruang bilik ti nyamai endur kami diau. Rindu Bejaku, rindu berandau enggau pangan diri, baka Allah Taala ti selalu ngiga kami, selalu deka berandau enggau kami. Terima kasih Tuhan, dalam nama Jesus kami besampi. Amin. Nya aja menyadi, aku arapka kitai anang lembau macha Bup Kudus. Ha.